obsequio también, espero que te guste. Y eso es solo el comienzo. ¿El comienzo de qué? ¿Qué sucederá ahora? Bueno, ahora yo cuidaré de ti. Te voy a transformar en una mujer de verdad. Va a costar trabajo, invertiré dinero, pero voy a dejarte tan linda y elegante como esa mujer del cartel. Bien, Elisa. Vete, Playboy. Espera, ahora te diré qué es lo que va a pasar. Te vestiré mejor. Te voy a enseñar a caminar, a hablar, a posar para una foto, a tener la mejor educación.